السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Yang terhormat Bapak Wakil Bupati Wajo, yang kami hormati tokoh masyarakat, serta hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. Sininna tomatoa malebbiki ki hadiri. Ri lalenna wenni napabbarakkai Allah Subhanahu wa Ta'ala, engkasiki pada napaddeppu-deppungeng ri tengngana gau decengnge untuk papole siaga-aganna pakkasiwiang, termasuk pakkasiwiang toli-toli madeceng agamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, mammagi-magi addeppu-deppungetta untuk toli-toli agamana Puang Allah Ta'ala, Allah akan memberikan pahala lebih dari 100 rakaat sholat sunat, insya Allah. Salawat dan salam lao ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi sebagai uswatun hasanah wa rahmatan lil alamin. Sininna tomatoa malebbiki ki hadiri. Iya peringatan Maulid e kira-kira engkana di sisi tamana tu makkuli-kulinni maiputi peringatan Maulid. Wedding to jaji engka tona maulu, natama maulukeng. Akan tetapi, bukan justru itu mengurangi semangat kita. Kegana makkada, iya seddi buka waju mammaulu tuli mega tau. Tuli maroa tau, dan ini satu bukti dan satu tanda bahwa kita ini adalah cinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga sini semua malebbiki ki hadiri. Mammagi-magi angengkangetta tuli mahadiriki mengkalingi sejarahna Nabitta, engkaki matu najallo Nabitta sebagai umatnya di akhirat. Naiyakia aja nengka mitai, tennapodoki gaga molai makkada idi ammana tuli mangaku matti. Nasaba engka matti sarimunrinna Puang Allah Ta'ala tuli mangaku makkada iya umma'na ka Muhammad, tapi tidak diakui oleh Muhammad, naudzubillah. Nah, iya melo risseng sini toto bikin kadiri makkada niga-niga na matu sibawa Nabitta. Kegana bangsa matu wedding melo sibawa Nabitta. Yakko iripe ri lalenna Al-Qurangnge surah Al-Fath, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar." Makkeda Puang Allah Ta'ala, Muhammad surona Puang Allah Ta'ala dan orang-orang yang bersama dia adalah orang-orang yang keras terhadap kekafiran. Iya, ko melo ipabbicara pabbettuangngi, de' mettona manyameng nyawana mitai anu masalah ittang ri tengngana kampong. Iyana matu bahasana, insya Allah, sibawaki Nabitta. Narekko engka masalah naruntu ri tengngana kampongnge, nakkuragaiwi pekko carana, nakkuragaiwi nawedding, minimal mengurangi. Apa terus terang, ko bicara jai tauwe, de nulle teddengngi tu jai. Iya mua ko ikurangi wedding. Magi na nulle teddeng jai, naka de nulle tallewe decengnge ko degaga anu maja. Nah, selanjutnya, arengkangenna anu maja tu sebenarnya laleng tama suruga ri sesena to mateppe'e. Itu tapusa. Arengkangenna ja tattala ri tengngana kampongnge, weddingngi mancaji laleng tama suruga ri sesena tau mateppe'e. Kero makkeda, nah, contoh saya berikan ini. Iyatu yasengnge anu masala, weddingngi nasolangi tauwe, naiyakia ko to makanja teppe'na adanya tantangan, adanya pengaruh, tapi yulle sara iyaro gagaero, na de nipagau, insya Allah nalettama suruga iyatu. Inang makenna. Apa silenga jitu tau wedding menre pangka'na ko de nengka nayoji, sibawa yakko yoji tauwe. Iya ko engka tau makkeda maga motu paggurunna naseng pakalai. Keda niga balinna naseng de manang berdiri, aijo pakala bami niga balinna. Sisala tu narekko pura tau cassewa, pertandingan ke balinna napakala sisala tu. Iya ko makkeda de pakala niga balinna. Makkotoro ritu mateppe'e, iya ko engka tau naseng mateppe' naiyoji nawedding lulusu, matanre angke'na teppe'na nilena ri Puang Allah Ta'ala. Ayenernangngi makkedaka, makkeda narekko mega ija, sebenarnya lalettama suruga ri sesena to engka mateppe'. Iya. Iya, ko engka tau mateppe' de nengka nayoji ri Puang Allah Ta'ala, ai, bukan bagian itu. Puang Allah Ta'ala kan. Aja mukira-kira alemu mateppe' de nengka nayoji ko pasti tak selalu uji. Jadi itu ko pammasigi biasa kata bunga lo masigi mabbere jama, marungu tu nakenna-kenna lasa, ore-ore, peddi isi, peddi ulu. Maderri tu karena lulusu soroi, nasai. Sempajang bang mapeddi ulu to, pajai bani. Pajai. Iya. Padahal wedding jaji ro kena-kennaki ore. Engka hikmah nataro Puang Allah Ta'ala, makkedai mage ji tappa ladde senna oreku iya wenniwi. Massempajang mato, millau doang mato, magi ore-ore. Wedding jaji engka hikmah nataro Puang Allah Ta'ala. Wedding jaji ro wenni engka panga melo tama bolata, de najaji paturi moreki. Keda aja de natinro tekku bolata. Contoh reki pakkalukanangi. Mabela itu susah narekko nakennaki musibah napakkalukana, mabela susah. Tapi iya ko engka tau nakenna musibah, nakenna susah, terus pakkalukiri, ai, dena, dena matinro tu. Iya. Tuli pakkalukanangi. Mauki mangoto. Baca mate bismillah. Maka ustaz e, iya ko menre koto bismillah ko masalah aku. Pak betul mate bana motor. Ubaca matoi. Iya, terus maksud itu. Tapi ko makkadaki. Engka ro kapang pattempel motor kasi makura-kura duina. Iya melo nala duiku. Nah, ini Bapak yang hadir. Iya, ko tuli pakkalukanang itu insya Allah makurang susah. Nah, lisuka memang makkeda iya ko melo sibawa Nabitta insya Allah. Narekko engka gaga rita talle ko dui anu masalah, minimal iya pole ko dena yulle dengan kekuasaan, dengan tenaga, minimal ipoda-podangi. Iya pole ko de tulle podangi, yello doangengngi. Apa iya tu dakwah sebenarnya tadi ko masigi hebat. Iya dakwah sikanjana okko tengngana anak muda. Apa pura kaya maddakwah, Pak. Motor ka tengnga benni ki ngarega pole ro lisu pole baca doa. Tette 11 tappa runtu anak muda kurumi tellu siba. Ya, pe leppakka. Pada subuh butuluna. Tanda di motor aku. Aja mota subuh. Inung matoki wadda mato. Makkeda ro anak muda taddampeng ki Ustaz cedde, cedde mina tadi. Makkedaka, de itu nakkeda pungi cedde, niga, yang penting minungki, ini cucu gitu. Kada yang pabbura Ustaz. Makkedaka pabbura aga, makkeda pappalancar teme. Sejuta keburu kita, makkedaka mappettu-pettu memang gitu ini kan. Sikumur kebagian lagi madawa-dawa sampai masyarakat masih ternyata tidak akan marah, nasaba magi itulah dakwah yang mestinya berjalan, tidak harus keras apa dan sebagainya. Ini tuh kita mau buka dakwah, Bang. Alena pas cucu. Salamana tau. Itu. Tidak seperti itu yang dijelaskan oleh Nabi. Biasa beralasan, maka ada kan usah kutu milih calon, calon, upanna wedding. Nekarasi, maka persoalannya ada yang kenapa yang tanya Nabi terus itu. Denekka. Icalongko tauwe lagi nangkui, untuk kemana tahu masih, apalagi pun pasur kami di mata. Itu, icalongko lagi tauwe, untuk kemana tahu. Iya. Oleh karena itu, sekalian, okko bolata, bali bolata, okko kampotta. Narekko engka runtu, wedding kamma itu kasi ditapajeni yolo. Iya. Biasa yang podang anak muda, pakkuruntu ka botol ko lo bola. Niga si pura minung ro. Makkeda, "De nisseng Ustaz, tapi ko carana de nisseng na kamatoki mannikko." Maitta-maitta nappa mangaku makkeda, "Iyana kata pedangi cedde, kada iya ko meloki minung mabela-belaki, masiriki bolana Ustaz iye." Aja sama cari boleh-boleh makkeda, "Tidak menamparang nanti." Iya. Jadi anak itu bisa berpikir bahwa dia ada dia. Iya. Ya, ko itu le cara pakai, insya Allah. De tu makkeda seperti mandakwa, ko biasa bagi waktu dia. Tudang-tudang ko sideppe bolata lo bali bola, campa-campa, sappu pang puji tu paja meruki tanga benni. Contoh di campa-campa itu. Kata gitu. Itu. Ada karena ini tidak boleh, Bang, tidak boleh. Jadi ini yang pertama, insya Allah, kurut istimewa Nabitta, bagaimana Nabi yang hadir selalu berusaha bagaimana kekafiran itu minimal mengurangi. Apalagi, ruhama'u bainahum, naseng Puang Allah Ta'ala, siammase-maseang. Kurut istimewa Nabitta siammase-maseangki. Siama-amaki. Aja ni puji pegawai rumah salah. Apa terus terang podakki, Pak, itu yasengnge sipa ja, namo to majai sipa na cacca tu. Untuk kalelleng itu yasengnge sipa ja, namo to majai sipa na cacca tu itu sipa jae. De'ga nakitai. Kebiasa tau tedde manukna weru kepaga. Makkeda pakkampungnge magi itu sa, tedde manukku. Mangingini ni te pammekko makkeda de sappa, oke, ada sappa na makkeda na sappa na tedde manukku. Kemana mana mau tela, dan apa de persoalannya baru inno toni. Jadi itu seni sifatnya kalau biang ngaji, tak biang ni kasi. Ya biang ni. Iya. Makanya itu Nabi Muhammad sallam, de napada millau doang alena, "Allahumma hassin khalqi wa khuluqi." Puang, papakanja'ka kasi sipakku pada-pada kanja'na jajiangku. Perlu tu millau doang, ayo tu biasa wira bayi lau, asagenang dalle, lampe umuru, barakka. Millau matu ro, Puang, papakanja'ka kasi ampe kedoku pada-pada kanja'na jajiangku. Iya dua berkali, "Allahumma hassin khalqi wa khuluqi." Ko puraki massempajang, tinggal lalo pajang supaya mate. Silaingeng tu yakko Puang Allah Ta'ala mampiki na makanja sipa sibawa ko tadi. Silaingeng. Iya ko Puang Allah Ta'ala pampi na makanja sipa na makanja maneng tai paita. Iya, makanja maneng tai paita. Iya ko makanja paita insya Allah. Na iya tona ya kata sebenarnya biasa makkeda ko wite kanja na yanu, tapi majate kana. Tapi coba gare, Pak, iya ko makanja i atinna tauwe, makanja i sipa'na tauwe, namo de namacantik, tapi samanna maccu mana makanja mage atie makanja i laleng. Na iya tona ji wita mangukkai kasi makkunrai seta rokko Sidrap. Mega mo wita sibuk murusu i tappana de nurusu atinna. Kega makkeda, iya ko tappa engka pabbelu bedda, tama ko pesantrengnge. Wih, tappa makkasuru guru-guru makkunrai. Wih, salli ni, makkeda pabbelu, 200 sebbu. Iya, makkunrai saja dia langsung. Iya, enggak. Siddi ni mabbuttu ko tappana, liwe sarana. Nasaba ni, assuwenni ileco ipakanya kalau biar aja liwe, tapi kapankah kita pernah ileco-leco ati? Iya ko ati masolang, tentarana, punggawana, watakkale itu ati. Iko engka tau magukkoi nurusu tappana, nurusu atinna, taddampai ka. Namope ko kanja tappamu ko masolang ati, maccu mana maja. Tapi iya ko engka tau orangnya sederhana, tapi atinna makanja, semua ikut baik. Magi Nabitta, tidak ada orang yang tidak senang sama sekali dapat biang hadir. Nasaba magai atie makanja, sehingga limanna macce madeceng, maccampa-campa, maccapu-capu. Tappana macce makanja turi nambonya mengopak, kita sadar itu hidupku mecawe-cawe. Magai atie makanja, corona iya tu. Iya. Engka to maderri masiruppa mupita ni nginge, de pura cawa, aga iya. Magai atie masolang. Atie masolang. Iya. Ini berarti perlu diurus. Inilah salah satu cara beddaki ati perlu pengajian. Jadi ko elli bedda 100 sebbu nelli, tapi yolli lo pengajian, massumbang te 5 sebbu, maka rejjing. Padahal ati ini beddaki, naudzubillah. Insya Allah, Bu, taurusu lalo atitta. Iya idi puraniwe manyameng mua kita siminggu makkajuma, idi makkunrai ki gabotu. Sukkuruki ko pengajian kita siuleng ko lotoki. Na dena gaga cuege masalahna makkunrai itu dia paling diburai. Tapi engka to kelebihanna makkunrai. Ih, kelebihanna makkunrai, Pak, ijamin ko Nabitta. Iya napagau mui eppa persoalan, pittei pintunna suruga melo mutamai. Iya, nomor siddi aga? Jagai sempajatta. Jagai sempajatta. Iya, betul ini, jagai sempajanna, Pak, insya Allah selamat itu sidi. Aga pi? Jagai uretta. Betul-betul ure-ure. Selain muka dan telapak tangan. Tapi saya bersyukur di Wajo ini luar biasa. Iya, makanja mana pakaian di kolong masigi. Jadi sekolah botting. Uretta budi, insya Allah, anakta aja na pamedi salah sara. Ala tu sara anak makkunrai, tak dapat aja seni matu tu. Ura perintahna pun, ya ayyuhan nabi qul li azwajika, podangi binimu, wa banatika, anak makkunraimu, wa nisa'il mu'minin, makkunrai to mateppa yudnina alaihinna min jalabibihinna, tarlana paloro pakaian dituturana. Itu perintah Allah, kenapa perintah dari guru kita? Perintahna Puang Allah Ta'ala itu, makanya ini perlu diurus, hadirin dirahmati Allah. Mega tau itai minurusu, de narusu wija-wijanna. Makanya pakai majelis taklim, engka na kasi naudzubillah. Lawi masigi, anakna suro gandeng, lettu masigi lisu no. Nasuro lisu anakna. Ada yang tama masigi, mata muli itu, tama sempat. Ini tanggung jawab. Iya. Nah, saya kembali lagi hadir, ruhama'u bainahum, siama-amaki. Iya, tungka tau tuli makanja siama-amana je. Moji melo tai macai kone, de je na macai de na. Kan Nabitta makkoro. Siaga ganna tau melo solangi Nabitta, tapi Nabi santai saja menghadapi. Itu. Ada itu masyarakat yang masuk kencing di masjid. Sering ditingkalinga, tapi ini pelajaran besar. Anu nyuruh masyarakat tama rupa kampung tama masigi. Tapi makkeda sahabat Nabi, "Ki kepada ku berdiri, ya Rasul, aja, aja. Pasang dulu, ini. Pasang." Pajani teni, suruh muli, ini ko Nabitta. Aja tateni munri ko, ha? I masigi, i, inri setuju, i. Seneng massu iyaro mappikir itu kada makanja tu, jadi palesengi Muhammad. Padahal ini apa? Orang mengikuti itu pada Nabi. Biasa kita pikiriki, biasa kita pikiriki. Bennengngi mattengngang teme tappa lari ko onnang ero sahabat elo lellungi, tattala-tala toni temena. Waktu itu jadi makiring-kiring kuburan, kebersihan yang timbul. Iya. Tapi Nabitta luar biasa. Iya. Ini Nabitta. Ya. Jadi insya Allah dengan nikmat maulid ini kita kembali siama-amaki. Iyaro pole kongka biasa pekka-pekka. De to jadi tarogi, iya ko siama-ama, de tarogi, de tarogi ko puraki siaddampe-dampengeng. Iya ko loki melo dampe takkuragai kasi. Niga missengngi. Ah, makkotoro pemeng. Jangankan makkeda bali bolata, si bolata perlu to tu. Maderri tu iye tauwe mappangelatu beneta. Itu. Iya tu kaminang marepa iye mappangelang benewe. Apa tuli sibawaki. Biasa engka makkutana makkeda, "Magi jadi satria marepa mappangelang bene tu tak tuli sibawaki." Coba bene sura ni dipanda monro. Artinya apa? Iya mettomi tuli iye sibawa marongo iye mappangelang. Sampai-sampai engka seddi sahabat ro mallubinengeng mello makkutana ko bolana Umar. Mello makkutana makkeda, "Magi tidak tuli mappangelang beneku?" Sekalinna lettu ko bolana Umar, depa natama bolana, mappangelang toi Umar. Makkeda ro sahabat tu mallubinengeng, "Lebbi mate apa mau mappangelang toi pole ro?" Nah, sekalinya ketemu di tempat lain, nakkutana keda, "Ya Umar, pole ka bolata mello makkutana keda magi jadi kasi maderri tuli mappangelang beneku, tapi lettu ka iyolo bolata idi mappangelang to." Makkeda Umar, "Itulah bunga-bunga rumah tangga." Ah, engka mi tau talliwe, luttu-luttu pennewe, luttu kacae. Jangankan Pak makkeda, okko maderri lala, bocce te maderri mappangelang. Itu. Persoalan aga? Cek bola. Cek bola, Pak, iya. Siddi melo materra-terra, siddi melo materra-terra. Apa ya, sudah ada bocor, Mas. Kada memang, Bapak Haji Suri bilang, pasti mana, mana, mana. Sudah mau tidur. Aina sinakkeda to matoa riolo, degaga bulu tengngengka tuppuangenna, degaga salo tengngengka likorenna, degaga to mallobinenga, degaga sussana. Niga ko ri kenapa lakkenna? Terus makkeda, "Weh, buruk kaji ya." Ayo no milo pulaki makkeda. Aja kamma rajing itu majjama bali bolata, dena kita jama-jama ambo anakta. Apa iya pun tak jama kata yang anakta ke malam terus kerja untuk toki. Apalagi ke BKT. Kurang malah pakai kasih macam ni apa cara? Engka sillisi mana? Majjama mana? Majjama, majjama, majjama mana ki? Yang majjama baca, kau juga baca. Ketemu dulu majjama beli bola, dah pernah jama benena. Nattengani negara benena. Nattengani lakkainya. Ayo itu biasa berarti berkata, narekko to de sempa lo masigi massempajang, takkuragi massempajang ko boleh sibawa ibu e. Atau apa itu kasih tahu gue? Iya, ko semua ini sempat bapak ya, pemain terlambat ki untuk subuh. Usahakan kita tuh beneta. Untuk mana massempajang ki sibawa. Iya, ko pura massempajang sibawa, ini benewe monriolo tappa mampei limanna ambo anakta. Wih, taddampe-dampeng ambo'na, tabbulu tamatoa. Tamatoa itu. Jadi, tabbulu tamatoa, ini kemana misalnya, ya, dampeng ka. Jadi, iya. Pura irna itu dampe-dampeng subuh, narapi lo, mate lakkaina. Aga tajeng? Alamu kasi deje siaddampe-dampeng ka nangi bapakmu na. Pura poji gerra iwenni, ipaserrukang mata. Coba. Tania makkeda cawa-cawa, cilu-cilu bola kita, tapi bisa kembali kita berpikir, aja kamma na makanja mana siama mata dari bolata. Tapi lakkita di maka pengulang, pada akhirnya nanti diadili berdua dengan istri suaminya di akhirat. Nauzubillah. Biasa mo kita pikkiri kada, weh, apa ini cuma apa ya tu, ambo anakta. Cedde ina boleh atau macai. Benenta makutti mana si ciri topa. Loi maggoti to macai to. De napaja kasi ciri-ciri-ciri. Padahal jama-jamana luar biasa itu makkunrai. Iya. Aja mula tak maciri makkunrai kasi boy jama-jamana. Apa iya beneku makkunrai mato, weh. Wih, jama-jamana ro kasi. Waderri ro, dia coba malangi. Nappi kita tetta kasi la, macam na kacamana lo jokka terru, mulla tu ko pare-pare. Jadi perhatikan ini makkunrai, Pak. Iya, makanya kalau malangi, Pak, jangan tapanenna. Iya, itu dia tanda dulu. Nah, saya mau mengaji, mau bilang aja, siama amat lalu ki, ada yang bagi bolata, sininna tau ini, bahkan biasa nappaggurung yang gurutta makkada, aja lalo matinro ri monri dena papura maddampeng mana bali bolata. Aja lalo matinro ri monri dena pamillo gaga bali bolata asal makanna. Dua je. Wettukku pesantren, napagguruang guruku. Na, iya ko melo ko matinromu, taddampengi manengngi sininna tu assalai lidi, ello dongeng maneng bali bolata na salama. Atinro, mamma tinro tu, tapi iya ko de mulle maddampengi tu tassalai, gangkanna tuli mupikkiriki, tuli melo ko makkabala, tuli melo ko mambalas, pada akhirnya iyana tuli napatinro matamu. Masolang itu, apa iko cani matinro matae, lasa na tu bolena. Iya, maccenne kilometer e, mati lampu e. Itu pada akhirnya mega tawaja matu. Apa ini kabola pak tuli maccenne kilometer e na mati lampunna? Mega tawaja, makkotoro ko to matlibu, mappejjeng matae, tapi tuli maccenne pemikirangnge, ko tania baja terjadi. Kendo-kendo ko runtu. Pada akhirnya de natinro, malasa, tama rumah sakit, mega to tawaja. Ini sebuah jalan. Dan saya ingatkan, iya to biasa yang kita tak salah pilih, saya minta maaf. Aja lalo tamelo pendendam. Jangan, Pak. Saya baca di majalah Hidayatullah. Nigi-nigi to pendendam, de namelo maddampengi pada rupa tau atas salahna tauwe, itu bisa menjadikan peredaran darah tidak lancar. Pada akhirnya terjadi stroke. Itu sudah penelitian, Pak. Itu tau de namelo maraga dampa, tuli melo makkabala, tuli melo membalas, tadampai baik. Bisa menjadikan stok darah itu mengalir luar biasa. Akibatnya. Jaji tennaparenta bawang tu Puang Allah Ta'ala, nakurangi, "Wal afina anin nas, wallahu yuhibbul muhsinin." Nah, ini tu maraja dampengi pada rupa tau. Iya, napuji ladde Puang Allah Ta'ala waktu itu. Aja aja itu mabela. Ini kadang-kadang. Idi iyawe Puang Allah Ta'ala lagi alena pancajiki, alena panreki esso wenni, alena marengngi galle esso wenni, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Engka tassala, toba mukko, waddampengko," Puang Allah Ta'ala. Alena panreki esso wenni, alena patuoki, alena pamateki, alena maneng. Tapi ko tassalaki, "Innahu kana tawwaba." Sungguhnya Allah itu Maha Penerima taubat. Saya minta maaf, de'gaga dosa tennaddampengi Puang Allah Ta'ala. De'gaga, selama Bapak Ibu tobat. Sebesar apa pun itu dosa, benneng engka dosa pajanna masigi, pakarajana lino, namelo tobat punnana, naddampengi Puang. Tapi sekecil apa pun dosa, ya, ko de' nengka natobakengngi, saya minta maaf, de' naddampengi Puang. Dosa yang paling besar, musyrik. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Inna syirka la zulmun azim." Naiya appadduang ri Puang Allah Ta'ala dosa yang paling besar. Tapi itu pun Allah ampuni, yang penting Bapak tobat. Engka biasa mesti makkeda, aseng engka aya'na Ustaz makkeda, "Innallaha la yaghfiru an yusyraka." Sitongeng-tongenna Puang Allah Ta'ala de' naddampengi dosana to engkai mappaddua. Itu ayat ini. Namakkeda kittu inna de'gaga dosa de' naddampengi Puang. Namakkeda Puang, iyatu Puang Allah Ta'ala de' naddampengi dosana to engkai mappaddua. Makkeda ka cucu matu di tadi aja na salah. Makkedani Puangnge, iyatu Puang Allah Ta'ala de' naddampengi dosana to engkai mappaddua. De' nakkeda to pura mappaddua. Bennengngi makkeda Puang Allah Ta'ala, de' naddampengi dosana to pura mappaddua, namo toba ko de' naddampengi Puang. Makkedani, to engkai mappaddua, betul. Sementara najama, jama-jama de' natobakengngi, namate, itulah musyrik yang tidak diampuni. Bennengngi ro melo yakkatenni makkeda asal pura ti mappaddua de' naddampengi, manrasa manenni tu saba e. Pelaku-pelaku musyrik maneng itu. Itu, pabbicara botoreng itu, engka mopa bettoi batena Umar boto. Biasa mokka runtu maboto, akko lalengngi. Apa engka to itu mabuke, Bu, biasa itu dah sudah maccurita, boto i pale, dua-dua. Iya, nah, tuli nanjili itu lalu. Ganjil tu nah. Apa sih ganjil? Iko, genna, iko tulang, pitu, ganjil. Aja ka. Langsung itu dah sudah maccurita, boto i pale. Dede no tu, dede lalu. Iya, ko genna i pakala, ko ganjil, ganjil, iko pakala, ale di, sudah masuk, ya, sudah boto. Ya, bilang kemajaran dah, dino. Dino perlu tu lah bersinangi ganjil. Iya, makkuni ri biasa runtu ya te boto, tapi coba Umar, maga batena boto Umar, nauzubillah. Iya ko Umar boto situdangi sibawa anggotana, engka to mattampu lalo, makkunrai ga anakna, urane ga. Makkeda ro siddi, urane, makkeda Umar, makkunrai. Bagaimana buktikan? Yolli to mattampu langsung gasse wettanna passuanana. Ke mitai, makkunrai, iya, ka, wajaka, itulah Umar. Tapi ketika dia tobat dan merujuk pada Nabi, dijamin masuk surga. Jadi intinya, Bu, tobat mukki. Tobaki dengan catatan dosata laowi ri Puang Allah Ta'ala. Iyanatu yampingi Nabitta, napaulunna haddese, wallahi, mattanro Nabitta, wallahi demi Allah, inni astaghfiru wa atubu ilaih. Iya nasa doa toba melo lampu ku Puang Allah Ta'ala. Siaga? Sab'ina marra, ekka 70 toba Nabitta ri laleng sessiwenni. Engka to makkeda mi'ata marra, ekka 100. Nabitta, jauh tama suruga, jauh dari dosa, tobatna ekka 100. Kita yang hadir bagaimana? Degaga jaminan tama suruga, dosa sesso. Mestinya lebbi pa 100 tobatta biasa natamana ki hadir. Apa iyami mati pake mangolo yolona Puang Allah Ta'ala. Degaga lengngi, Pak. Iya ko megi tama suruga ciddi mo bawang, akkuragaiwi na makura dosata. Aja mo murusu appalamu. Iya ko iya. Aja na turusu appalatta, sidekkata agatta, dosata turusu. Na mega tau ita mahupe na pala mana sumbanganna, de napa dosana. Iko assumbang kundi e. Ko masigi pura bangun kore, ya bangun menarana. Siaga tu pediri atinna di bola, soal lupa imanan. Iya, ko melo tama di suruga bukan karena banyaknya pahala, tapi orang masuk surga karena tidak adanya dosa. Ini kuncinya. Tania amegangenna appalanna tena tama suruga, tapi aderenna dosana tena tama suruga. Namu engka appalatta pada masigi, engka dosana pada baja guru, tunggu dulu, habiskan dulu ini. Tapi namo degaga appalatta, ko de'to gaga dosata, silakan surga. Iyanatu yampengngi anak yang meninggal sebelum masuk masa balig, anak apapun dia, langsung masuk surga. Anak Kristen, Yahudi, Nasrani, selama dia meninggal sebelum baligh, insya Allah bisa surga. Magi, engka appalanna, degaga. Mantama suruga, degaga dosana. Jadi tellu tu tau de nakennai dosa. Anak-anak lettu ballega. Iko engka anak-anak, aja mo tarejjingi massempajang, tapi perlu ipabbiasa. Dengerangi. Yang kedua, tau matinro lettu talinga. Iko engka lisu matu lo bolana matinro tau nipenga pina talinga. Aja mo turu sempajang subutta sibawa loro assara. Engkalinga ni. Ina tiampingi pakong kato biasa tette 7 meni noto. Ele atterruni mala wijini tassempajang. Makkeda tiga massempajang desa. Na ele ka. Niga patinroki, kadepongi. Oh, iya ni kuburan katalinga katellu. Salah ni. Iya ko de tunang kata pakanni kita TV, atterru na wijini. Tappa engka matti maka, de kan di matti matti Ustaz, ni maka. Jadi, iya, sana bodo maka di mana, tapi kalau biasanya aku matomu. Kena ni aku maga. Kena ni matuanna malah salah, tidak boleh mamuli. Padahal tidak seperti itu. Dena di mana, narekko degaga perlu. Iya, kalau ki moto ki TV itu, tolong majene, maka dia masuk agama pagandi, lo ka massempajang, aja dia kada dulu. Salah kan? Ini pun nggak perlu, tanganna. Ini yang banyak salah paham. Jadi narekko engka tau matinro, waktu bahwa yang hadir sampai terbangun itu tidak terkena dosa. Dalam artian, ya ko engka tau matinro, wenni lettu wenni peng, aja naturu sempajang. Agapi tau jangan lettu mainge. Iko engka tau jangan, Pak, aja mo tarejjing massempajang. De nakenna itu madosa iko nasuroi. La taqrabus shalah wa antum sukara. Aja maddepperi sempajangnge narekko de ko siliwe-liwe parengngerang, sempajangnge nakenna. Apa justru makkasolang itu pada kampungku. Engka tau jangan terutama sempajang, makkeda Pak Imam wala dali, makkeda alena angin, macawa mate di deppe. Makkeda pe angin, makkeda alena angin, macawa tau. Ini maddosa ni. Nasaba de narekko parengngerang. Makanya ini larangan Allah, la taqrabus shalah, aja mudepperi sempajangnge, wa antum sukara, narekko ko siliwe-liwe parengngerang. Ini sudah apa persoalannya? Tapi ini itu bata. Apalagi kematian sekarang ini serba canggih. Yasengngi canggih pabbura dottoro e, canggih pammatengeng kui, Pak. Iya. Iya, pengkalingai perjalananna tomatoatta Haji Caba, sebenarnya pelajaran besar buat kita. Makkeda iya ko to mangatta mo nakocciki Puangnge, detto seddi to maladde masara. Ko pada alena tomatoatta Haji Caba persiapannya luar biasa. Iya mana ko to mangatta tappa nakocciki kasi. Jadi aja takkana malasa pasti na mate, ternyata to malasai mate. Ternyata malasai mate. Disebut kalimatnya, kullu nafsin za'iqatul maut, tungke-tungke mannyawa, de nakkeda Puang tungke-tungke matoa, de. Ayo, iya. De nakkeda Puang tungke-tungke malasae, tungke-tungke matoa, makanya tungke-tungke mannyawa, jadi asal tetap aleta mannyawa, tajeng aleta mate. Wedding jaji ko tau lisu lo bolata, makanya ini patajeng ko malakal maut. Mamuji ko napasala ki, kada maga tu sappo. Wedding mo ya jello ko bali bola. Kada ina tu jolo mala patu rimuri tangga bali. Tapi di aku napasala kita sih tidak ada. Ih, makkeda kiro alena tomatoatta Haji Caba kasi engka lasanna koi. Sebenarnya majami ko degaga lalengenna te mate, Pak. Budakki. Siaga ni ganna unri mattaksia, uperhatikan manengi, engka tau mapeddi ulunna namate, engka peddi wettanni namate, engka tau nasappa mimbo namate. Ih, majami ko degaga lalengenna te mate. Majami ko degaga. Makanya perlu ki simata sedia. Nah, termasuk tau mangakka melo mate, tau engkae simata tama masigi'na Puang Allah Ta'ala. Terutama berjamaah, Pak, saya ingatkan ini. Loki mabberjamaah. Iya, ko engka tau mabberjamaah, dua mitu onrong dinonroi mate. Megi mabberjamaah, poleki massempajang. Iya mitu onrong. Jadi ko engka tau galung onrong, jadi poleki gedungnge na mate, ko gedungnge mate. Kega tapoji? Iya, persiapan ta iya perlu mantap. Perlu pengajian pada-pada iya, mammulu pada-pada iya, nengka wedding mati lolongeng siddi dua tellu, lettuki bolata jama jana, jama mana, jama mana. Taccedde-cedde moi jama. Berarti Bapak, Ibu sekalian, insya Allah, tau mangatta maneng ki melo mate. Ini persiapan kita harus mantap. Iya, ko makkedaki ko lino iye, ih, na matanre 70 teppa. Matanre ladde. 80 na to sippuru. Iya, ko engka tau mate makkukkue, Pak, 70 taung na mate, weddikka makkeda sukkuruki. Apalagi narekko iyassempajangi na sibawa madeceng. Ilo doang sibawa madeceng, ilemma na sibawa madeceng, ikubburu sibawa madeceng, sukkuru mopi. Idi degaga bina kenda tosi iye. De'to ga to makkappala na bettu kappalae, ila na tessappa mayae. De'to ga to pesawat dan sebagainya, mega rupanna. De'ga jaminan. Makanya tuli tapakanjaki laleng pangattatta mulai macam. Kematian sangat canggih sekarang. Ai takkeda, de'to malasa magala muka, de'to betu bajak kapang ya hati-hati, kamai kunci. Iya. Makanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam persiapannya luar biasa. Ya apa Nabi ta? Ipasawa juga. Maga tu nasuro na je Puang ko meloki, wih. Sebenarnya pakko matoki aman. De apa? Ya apa Nabi ta tadi maga tu nasuro ka jelo ka buat sere-sere ki je, makkeda Puang e jempu, maga tu sedding ini. Makkeda Nabi ta iya muda itu na kupuaku. Ya. Tulle mopa kai dipau ke malaikat makkeda maga tu tadi muda itu aja. Jadi makkeda ki de pa je, mupa je jolo, tarima je masenna campur. Tuli lumo pa je tuwe. Iya, mega mo pa mega ko dan sebagainya. Untuk tau ta mate. Iya. Untuk tau ta mate. Tapi kematian sesuatu yang pasti akan datang. Yang terakhir, siapa yang bersama beliau Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ada nasa Puang Allah Ta'ala, tarahum rukkaan sujada, miterroko nennia sujud, iya manna tu matu sibawa Nabitta. Siapa dia? Orang yang salat lima waktu. Paressani aleta, kamamo beri nassempajang lima waktu. De tu Pak Makkar, ini untuk kita mati massempajang lima waktu mana? Engka pettu-pettu, engka to ke wettu, engka to wettu-wettu, Pak. Tellu. Itu biasa pettu-pettu. Pura massempajang mangaribi, lao mammaulu. De pa nassempajang Isya, lettu bolana mangaro, tai, tandi penga pasi. De. Tadi kan massempajang Isya juga, apa kilo mai? Ya, hari itu masih massempajang Isya, apa mau tadi? Apa okko tu mundur tanrena pangero sitangi, potong lisu yang mau pada tanggal ni, kata dia terjadi sama tanda, dapat diri itu tak dapat aku tu lagi sedih, nah, liu. Engka ditangi maddengnge ko tu. Iya, siwewa gitu, mereka makanja urut teppa, laba sempajang Isya. Iya riaseng pettu-pettu. Engka to sempajang kepo wettu. De'ka tau. Majjasa lu malleppo. De'ga puasanna. Tudang riolo. Makkeda malaika, "Aga muala tudang riolo, nawisseng ko de'ga puasammu." Melo kalasiangngi malaika dan isseng aku. Iya, riaseng massempajang kepo wettu. Engka to sempajang wettu-wettu, Pak. Engka patamunna lo bolana. Apa makkeda matu massempajang, temmu dina sempajang punna boy, makkeda massempajang. Iya, riaseng sempajang wettu, tapi iya nakkatte agamata sempajang lima wettu. Iya, ko pole makanja maneng sempajatta, akkurang laleng tambah-tambahi sempajang sunnah. Bu, sempajang sunnah, insya Allah. Iya maneng nakkatte Nabitta. Engka tellu amalan sunnah maladde napakalebbi Nabitta, maladde naparenta Nabitta. Aga ero? Sempajang witri, sempajang duha, sini tomatoa malebbiking ki hadere. Sibawa aga? Mappuasa sunnah. Tellu. Sempajang witri, sempajang duha, sibawa puasa sunnah. Iya ko sempajang witri, aja mo na 11, iya mo, sera mo. Iya ko matakko ladde ki pitu na, iya ko masessa sedding lima na. Iya ko cakkaruding tellu na. Tanre joro-joro ni, siddi na. Siddi na. Itu udah perlu beda. Iya, amo tattellumi ko manemmui, cedde manemmui, iya tu malah dan akasi agamata. Daripada 10 Zulhijjah siuleng. Itu sebenarnya istri. Sampai dua, makanja lagi ini makkunraie. Lalu ambo tau makkalawang, tumminne di munri, atau pada Tuhan, dan kamu. Pura ko massempajang dua, ayo memang ambo muipo, tapassalama kasi ambo anakku, jama-jamana nali supaya mau ditarupa. Pasti rupa yang katanya pun, paling tidak masa dia mau kawan rupa kasih dia perlu ini. Insya Allah. Apa itu rakai kasi kamma tammi juga ini makkunrai ko pura mannasu, assempajang duha. Ilmu dong membantu suami kesuksesan dalam pekerjaannya, minimal mendoakan. Aga pi puasa sunnah. Iya ko de tulle 11, 10 tu siddi puasana Nabitta tassiuleng. Dua siminggu, Senin Kammisi, kali empat, arua. Ditambah 3 hari ayyamul bid, puasa muti. Tanggal 13, 14, 15, perhitungan tanggal Hijriah, tattellung esso, jadi arua tambah tellu, 11. Iya ko de tulle, aja na 11. Aruana, iya ko de tulle, parellokiwi. Pura Sineng, aja si Kammisi. Pura si Kammisi, aja si Sineng. Pura si Sineng, maccerana si bali bolata, aja si jolo. Kede Sineng ji bali, tapi maccerana si koro bolai, maccerana i. Akikai, aja si jolo, atau dulu mande saping. Iya, ko Kammisi sibuk si bali bolata, aja si. Ini juga puasa jadi. Oleh karena itu, saya ingatkan ini, insya Allah, dengan hikmah maulid Bapak Biang hadir, insya Allah, lisuki pada manawa-nawa, makanjaki persiapatta mulai keadaan lino ye, sehingga mamagi-magi, engkaki salama ri lino, narettuki salamata Puang Allah Ta'ala ri munrinna, insya Allah. Demikian yang sempat sampaikan dengan hikmah maulid ini, mamagi-magi dipabbarakka Allah Subhanahu wa Ta'ala, saya sampaikan dari kata salah, mari kita tutup maulid ini dengan pembacaan doa. آمين يا الله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله رب العالمين، يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال وأعوذ بالله من حال أهل النار. رب زدنا علما وارزقنا فهما برحمتك يا واهب العطيات. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.